Wa rahmatullahi wa barakatuh. Majlis Idara Gambia, Jamiatul Khairiya Tabiya li Dini Nasiya, o da xasu kuɲi. O da kuɲinden ŋutu gello xaranmoxo Seex Abubakar Darame, a di nayibuŋa o xaranmoxo Seex Ibrahima bun Haymatu Ture, nanda ken ŋa ra o xaranmoxo Seex Abu Raxiya Jeedu Amara Koyta. O da xa kuɲi, o xa ra base ɲiɲen kamma, misiri kallanŋunte kebe go maxanu ŋa ni, o mare ɲaxare ŋa ro ta sigindinden ŋa, a golle ŋa dini nasiya maxa. Alhamdulillah, lenki tenenŋe ŋa, a ga gemu 2025 siren xasu karagandi, xason 26. Alhamdulillah, xa ra fananu ŋari, i do fananu golle ŋa miya. Nan daga ken ŋa ra laspikanu ŋa kammun noxondi, moga sege kammundi na koye xayi. O na Allahu subhanahu wa taala ɲaga, Alla ga na golle ke, Alla ga na timmandi moxo sire ɲaŋo susu ka humanten dangani. Alla ga na juma ke, Alla ga na salli kotan xa koye jama do xeeri di, inshallah. Moga sege kammundi na a koye xayi. Sikanu ko ay geni iro kun xa fixine bay me kammun noxondi. O na Alla ɲaga, Alla ga na golle ke timmandi moxo sire ɲaŋo susu ka humanten danga. Na gollu ɲorangani Alla ya so murunden ŋa. Alla ganto tampinde xaw, inshallah. Xanu ari xa xiɲeni xa mare me xa goɲangana. Musa Banu Jabi, Basse Koba Kunda.